Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Mei 2020, Azadi TV r fúañti añí Nejwa Huseini. Azadi TV r thimor torfóttu hár Rohingyare Romzan Mubarak. E Romzan ibát añára acá gorí tuáñra sehétor ar imanor sáte ruzar borkoitta mácore guzaribá. Ar hár gura ar dhoóñr mosibotoré fúañti mili mukabala goríbolla Allaye añáráre taakot douk. Amin. Bidecór hóbor. Koronavairasor biyaramor gonti foóñiccé 5 miliyonot. West Bankor uore Israilor bekanuni kobzat UN nomaindaye tonkid goijjé. Saudi Arobe hár maincóre COVID-19 test goríbar plan loiyé. Hóboror tofsil. Koronavarase fura duniyat 5 miliyonor uore manúic ókkolóre cíkar gorí 3,28,000 maincór mout ói 1.9 miliyon manúic gom óigiyóde asé. Brazilot 20,000 maincóttu koronavairas lot fai 800-or uore mori. Brazil muúmikká koronavairas listor 2 nombor dec hísafe aibóu de yían dahá zar. Cúru lóti Brazilot 3 lak háñsaháñsi manúic biyaram fori 19,000 moijjé de asé. Gelde háilla eki dine fura duniyat 1,04,000 maincóttu koronavairas kes ókkol lot fai. Hálot muúmikká behtór noó, aró hóraf óibar andacá zahér gorér World Health Organization e. Cainar Wuhan zintú biyaram ibá cúru óiye hoi mana za de zaga yíanot ehón honó dhoilla zooli januar ókkol cíkar gorá yá háre furafuri bon gorí diyé. Indiya 2 mac fán bon táki aiyédde cómbar lóti háwai jáhas loi decór bútore aza kúli diyé. Ar tiket ókkolór doror uore hókumote kanun banai diyé yían Indiyar aviation uziriye hoiyé. University of Oxford or matahátit UK, Africa, Asia adde South America ttu 40,000 sehétor hamwala ókkolór dhái chloroquine zibá malaria biyaramolla istimal goittó híba COVID-19 biyaramoré gom goríbolla hondila asór goré yíanor uore test goríbolla miting uggúa gorér. Ehón koronavairas soledde listor uore America, Russia adde Braziloré dahá zar. West Bank ziyánoré age lóti Israile kobza gorí raikkíl yíanor ehón furafuri kobza gorí hére bekanuni abadi ókkol banadde yíanolla fura duniyar fúañti fúañti UN or Middle East or nomaindaye plan yíanoré lamafilaibolla Israiloré aros goijjé. Nicole Mladinove Palestinor mamla yíanor babute US, Russia, EU adde UN loi hotá hoibar mocuwara diyé. Israilottu hámaka kobzar plan yían lamafila foribóu hoi Mladinove UN Security Council or mitingot hoiyé. Yar age Palestinor President Mahmud Abbase hefazotir mamlat US ar Israil loi honó taalukat norakí Palestini ókkolór zaga ókkolór zaga West Bankoré kobzattu suraibar elan goijjé. Gelde Januarit Amerikar President Donald Trumpe Middle East plan uggúa Palestin ar Israilolla diíl, zibát Palestinor zaga West Bank adde Jordan Valley re bolazuri Israilor hissát gorí diíl de asé. Likin plan yíanot Palestinor fúañti fúañti honó Musolman dece kobul nógoré. Saudi Arobot ehón COVID-19 biyaramma ókkolór gonti homi. Ehón hókumote 3 nombor tokkar plan hísafe decór hár maincóre biyaram ibá asé né nái test goríbar dhoóñr plan loiyé de yían sehétor uziriye zanaiyé. Test iín góre góre zai nogorí maincóre dhoilla bodhoilla app adde dhakor klinik ókkolót modot loi iín goríbar plan goré de yían hoiyé. Mer 4 tarík lóti Saudi Arob 2 nombor tokkar plan hísafe ziín bec manúic táke de zaga ókkol accíl híinoré koronavairas biyaram cúru óiye lóti mosibot ibát maincóre modot goríbolla sehétor uzirir websaitot 2,64,000 manúic ókkol volunteer yáni mana ham goráiya hísafe register goijjé de yían hoiyé. Ar híntu ehón 19,000 volunteer ókkolé biyaram ibát sehétor ham goráiya ókkolóre dhaktor hánat adde manúic ókkol alok gorí raikké de híinoré hidmot goré de yían daháiye. Aijja Malaysiar Kuala Lumpurot iftaror thaim 7ta baze 19 minitot óibo ar sehrir thaim fuañitta 5 baze 47 minitot bon óibo. Ar híndilla Saudi Arobor Makkat iftaror thaim 4 baze 55 minitot óibo ar sehrir thaim fuañitta 4 baze 14 minitot bon óibo. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar dhakóttu asé de bell iconoré sibi do, ar añárar social mediar page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.